اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي سلام عليك سلام عليك يا عون الغريب يا عون الغريب أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك ليعتمد توحيدي ليعتمد توحيدي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك ليعتمد توحيدي ليعتمد توحيدي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك أحمد يا يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك عليك جعت بقرآني جعت بقرآني أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك من عند الرحمن من عند الرحمن أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام. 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 يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين.
يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف أكرم مجد وعظم رضي الله تعالى عن آل بيت المطهرين وأصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى أرواح سيدنا مهاجر أحمد بن عيسى وسيدنا حسين وفروعهم الله يعلي درجات في الجنة وذكر ثم ثبات يضاعف حسنة يحفظنا بجاههم ينفعنا به ويعيد علينا من بركات وأسرار وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة لروح سيدنا وصلى الله وبقي مقدم محمد بن علي بن وصلي وفروعهم وجميع سادتنا آل أبي علي وصلي وفروعهم أن الله يعلي درجات في الجنة يكثر مثوبات وضائف حسنات يحفظنا بجاه وينفعنا به ويعيد علينا من بركات وأسرار وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الفاتحة لأرواح سادتنا الصوفية أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجات في الجنة يكثر مثوبات وضائف حسناتهم يحفظنا بجاه وينفعنا به ويعيد علينا من بركات وأسرار وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الفاتحة لعروس سيدنا صاحب الراتب قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وصولي وفروعهم أن الله يعني درجات في الجنة يكثر مثوبات وضائف حسناتهم يحفظنا بجاه وينفعنا به ويعيد علينا من بركات وأسرار وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة الأرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله وأجمعين والأرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كرب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارا ويصرف عنهم شرارا ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذين والمعتد من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا كسلا على مرد الله ورسوله يفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وإلى حضرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم شر منا لا تهتك الستر عنا وآفنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم شر منا لا تهتك الستر عنا وآفنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم شر منا لا تهتك الستر عنا وآفنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمتي. الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. قال المصنف الإمام Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali fi kitabihi Ayyuhal Walad ila Angal, berkata Imam Ghazali di dalam kitabnya Ayyuhal Walad,
sampai daripada perkataannya, nasihat yang ke-15, 8 wasiat Imam Hatim Al-Asham rahimahullahu taala. Nah, di sini Imam Ghazali beliau ingin menyampaikan kepada kita ada 8 wasiat Imam Hatim Al-Asham. Imam Hatim Al-Asham ini siapa? Sidin ulama. Ngaran Sidin Hatim Al-Asham. Al-Asham itu gelaran Sidin. Arti Al-Asham itu adalah ada mendengar. Asham, Hatim Al-Asham. Hatim orang yang kada mendengar. Kenapa jadi digelar dengan mun bahasa halusnya kada mendengar ya kalau mun dipadahkan tuli itu kayak kasar mana. Pokoknya kada mendengar Sidin. Hatim Al-Asham. Hatim Al-Asham. Hatim orang yang kada mendengar. Jadi kenapa jadi digelar dengan Al-Asham? Sidin ini disebut dengan orang tuli atau orang yang kada mendengar karena pernah pada suatu hari Sidin ini kedatangan tamu. Kedatangan tamu. Ya, biasa yang ngaran orang alim. Jadi banyak yang meelangi Sidin. Pernah pada suatu hari Imam Hatim Al-Asham ini kedatangan tamu. Sekalinya tamu ini kada sengaja takantut. Takantut. Makanya nyaring melengkantutnya. Nah, kemudian Imam Hatim Al-Asham ini Sidin ini kada hendak menyupanakan tamu tadi. Jadi pura-pura Sidin tuli. Jadi imbah orang tamu yang takantut tadi datang ke rumah Sidin, dari sejak itu Sidin pura-pura tuli. Pura-pura tuli. Ya kah? Nah, pura-pura tuli. Saking Sidin menutupi aib orang. Jadi kita dianjurkan ya Allah, jangan sampai kita itu ketujuh umbar aib orang. Kada boleh, haram hukumnya. Nah, Imam Hatim Al-Asham Sidin menjaga supaya orang ini kada supan, lalu Sidin hakon aja pura-pura tuli sampai digelar dengan Al-Asham, orang yang kada mendengar. Hanya gelarnya Hatim Al-Asham. Hatim orang yang kada mendengar. Pura-pura aja Sidin kada mendengar tuh supaya orang tuh kada supan tadi. Karena penlah di Arab itu amunnya ketahuan bekantut, wah itu supannya minta ampun tuh. Ya kah? Banyak orang Arab tuh pian bilanya ditapak murid sarek Sidin. Bila dikapek kepala kada apa-apa, ditunjul kepala kada masalah. Ya mun kita paling lah mun menggatok kepala bisa bahan taman. Mun di Arab tak palingnya. Bila kepala nak diapa aja ada bapak, tempeleng ada bapak. Tapi mun tapak murid Arab, wah. Kalau kada salah, onta tuh nang itu jabian. Onta tuh mun ditapak muridnya, onta, binatang onta. Itu mun ditapak muridnya bian. Berbulan-bulan masih ingat lagi lan muha kitanya. Onta tuh. Orang Arab itu tujuannya bila ditapak murid sarek. Tapi mun kepala ditunjul, peribahasanya dikapek ya kada masalah. Nah, jadi mun nyoba kantut orang Arab tuh masukannya minta ampun. Ya kah? Mun kita di sini ya kalau lomba bakantut, lomba banyaringan kantut. Hatim Al-Asham. Hatim orang yang tuli. Sidin ini berasal dari kampung Khurasan. Rahimahullahu taala. Wahai anakku yang tercinta, jadi ada 8 wasiat yang diwasiatkan oleh Imam Hatim Al-Asham. Wahai anakku yang tercinta, Imam Hatim Al-Asham pernah ditanya oleh gurunya Imam Syaqiq Al-Balkhi rahimahumullah taala. Engkau telah belajar daripadaku selama 30 tahun lamanya.
maka apakah ilmu yang telah engkau dapatkan daripadaku? Ujar Imam Syakik Al-Balkhi selaku muridnya Imam Hatim Al-Asham. Syakik Al-Balkhi itu selaku guru daripada Imam Hatim Al-Asham. Ujar Syakik Al-Balkhi, wahai Hatim Al-Asham, ikam melawan aku belajar 30 tahunan dah. Lawas 30 tahun belajar ya Allah. Orang biasanya memondok tuh paling lawas 10 tahun. Memondok nih ya Allah. Ada yang 7 tahun, ada yang 10 tahun. Ini Imam Hatim Al-Asham belajar lawan gurunya namanya Syakik Al-Balkhi. 30 tahun saya kong guru jahanyar. Belum lagi guru-guru yang lain. Ujar Syakik Al-Balkhi, wahai Imam Hatim Al-Asham, engkau belajar kepadaku selama 30 tahun. Selama 30 tahun ikam belajar lawan aku, apa yang engkau dapatkan? Lalu Imam Hatim Al-Asham beliau mengatakan, ujar Sidin, aku telah dapat menghasilkan 8 faidah daripada segala aku pelajari. Pada himmahku 8 faidah ini sudah memadai untukku, karena aku mengharapkan padanya keselamatan dan kesejahteraanku pada hari kiamat nanti. Ujar Imam Hatim Al-Asham, selama 30 tahun ulun belajar lawan Imam Syakik Al-Balkhi, ada banyak ilmu yang ulun dapatkan. Tapi ada 8 ilmu selama 30 tahun. 8 ilmu ini yang menurut ulun, ujar Imam Hatim Al-Asham ini dapat membuat ulun sukses dunia, sukses akhirat. 8 wasiat yang dipilih Sidin ya Allah selama belajar 30 tahun lawan Imam Syakik Al-Balkhi. Lalu Imam Syakik berkata, apa dia 8 faidah itu? Imam Hatim Al-Asham menjawab 8 faidah itu ialah, yang pertama, Imam Hatim Al-Asham menjawab 8 faidah itu ialah, yang pertama, sesungguhnya aku telah melihat pada makhluk-makhluk yang ada di dunia ini, lalu aku mendapati bagi setiap makhluk ini mesti ada sesuatu yang dikasihkan dan diasyikkan. Dan aku melihat pula bahwa ada sebagian daripada sesuatu yang dikasihi itu hanya menemani kekasihnya sehingga sampai ia sakit saja. Jadi golongan kemudian wasiat yang pertama, ujar Imam Hatim Al-Asham mengatakan kepada Imam Syakik Al-Balkhi, aku memandang di sini semua ada yang ada di muka bumi ini, maupun makhluk-makhluknya atau manusianya atau binatangnya. Kemudian ujar Imam Hatim Al-Asham, pasti bubuhan makhluk yang ada di muka bumi ini ada sesuatu yang sangat inya cintai dan inya sayangi. Pasti ada. Dan aku melihat bahwa sebagian daripada sesuatu yang dikasih itu hanya menemani kekasihnya sehingga sampai ia sakit saja. Kemudian pulang ujar Imam Hatim Al-Asham, aku perhatikan sesuatu yang inya cintai, yang inya sayangi itu kadang cuma hanya sekadar mengawani inya sampai sakit saja. Ya lah. Sampai sakit saja. Bilanya sudah hilang nyamannya, ditinggalkannya. Nah, kebanyakan maka itu ujar Imam Hatim Al-Asham. Aku telah melihat kepada makhluk yang ada di dunia ini, lalu aku mendapati bagi setiap makhluk ini mesti ada yang dikasihi,
setiap kita ada yang buat sayangi, ya kan? Dan berarti sesuatu yang kita sayangi itu kawa menyelamatkan kita nantinya di hari kiamat. Sayang lawan anak, sayang lawan harta, ya kalau sayang lawan harta nih. Pasnya meninggal harta tuh kada bersamainya lagi. Sayang lawan kawan ibaratnya pas meninggal, nah kawan tuh kada membersamai kita lagi. Bapang apa yang patut disayangi? Amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ada pula yang senantiasa menemani sehingga ke dalam kubur. Manakala yang lainnya akan terus balik dan tidak mau untuk bersama-sama dengan kekasihnya di dalam kubur. Ia akan membiarkan kekasihnya tinggal seorang diri di dalam kubur. Lalu aku terus berpikir dan akhirnya aku membuat kesimpulan bahwa sebaik-baik kekasih itu ialah kekasih yang setia, yang mengiringi kekasihnya ke dalam kubur dan menjadi penghibur dan teman yang setia. Dan tidak ada kekasih yang bersedia untuk berbuat demikian selain daripada amal soleh. Maka aku terus menjadikan amal soleh ini sebagai teman dan kekasihku supaya ia dapat menerangi kuburku dan menghibur hatiku. Dan sudah pasti ia tidak akan meninggalkan aku duduk bersendirian. Nah, jadi jar Imam Ghazali, nah setiap orang nih hidup di dunia ini pasti mempunyai sesuatu yang kita cintai. Nah, terkadang jasidin nih, inya mencintai sesuatu, tapi sesuatu itu kadang memberikan manfaat lawan inya. Di dalam kuburnya kadang memberi manfaat, bahkan meninggalkan inya. Tapi jar Imam Ghazali pulang ada sesuatu yang apabila kita cintai, kita sayangi, maka itu sangat-sangat bermanfaat di akhirat kita, di dunia kita, di akhirat dan dunia kita. Nah kemudian pulang faidah yang kedua, sesungguhnya aku melihat sekalian makhluk ini senantiasa mengikuti kehendak nafsu mereka dan bersegera menunaikan apa jua kehendaknya. Aku memikirkan firman Allah Ta'ala yang berbunyi, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan bersegera menunaikan apa juga kehendaknya. Lalu aku memikirkan firman Allah Subhanahu wa taala, dan adapun orang yang takut akan berdiri di hadapan Tuhannya dan ia menahan nafsu daripada kehendak-kehendaknya, maka akan dijadikan baginya surga itu sebagai tempat tinggalnya. Nah, jadi golongan yang kedua pulang jasidin nih. Nasihat yang kedua pulang najar Imam Ghazali, jar Imam Hatim Al-Asham, aku melihat semua makhluk itu selalu diperbudak oleh nafsunya. Jar nafsu hendak kayak ini, jar nafsu kayak itu, diperbudak oleh nafsunya. Padahal jar Imam Hatim Al-Asham, aku memikirkan firman Allah Subhanahu wa taala, wa amma man khafa maqam rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dan adapun orang yang takut akan berdiri di hadapan Tuhannya dan ia menahan nafsu daripada kehendak-kehendaknya, maka akan dijadikan baginya surga itu sebagai tempat tinggalnya. Insyaallah kita lanjutkan pertemuan akan datang, mudah-mudahan apa yang dibaca ada manfaat dan ada barokahnya. Ala hadiniyah wa ala manawabi salafun salihun ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrim taqwa. Jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.